Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, arje kemen, nai actress, mate keshooting thek nai abangpi, alangli men ke Bhagawati Tissopi. Bhagawati Tissopi alangli non akimi Lamajan keshooting a-Lamajan a-trailer mate promo video klang-elo YouTube channel along. A-Lamajan amen ke lahenlo, Natpenlo. Labangso a-Lamajan along komat masi kecheparjan-iklo. To tangte pini ke laso clip mate full detail review lang-ik sinang. To tangte avideo le start-iklonang. Labangso a-Lamajan along actress mate kecheparjan abangpi ke lalo, ilitum kachinghon nai asami. Alangli men ke Bhagawati Tissopi. Bhagawati Tissopi aphan ilitum labangso a-Lamajan along cheparjan thek-ik longji. Mate alangli si labangso a-Lamajan along ke kecheparjan abangpilo mate actress-iklo. Labangso a-Lamajan along actor mate kecheparjan abangphu ke lalo, nungnang pachethang nai, alangli men Chakra mate Bidya Sing Teron, alangliphan sitame labangso a-Lamajan along theklongji, mate alangli si labangso a-Lamajan along kecheparjan abangphulo mate actor-iklo. Labangso a-Lamajan along kelun atum mate singer atum men ke lahai henlo, Bharat Timung lapen Sampri Ingtipi. Alanglitum asi si ilitum labangso a-Lamajan along ke thek-ik longpo, mate alanglitum si kelun-ik abangphu pen abangpi atumlo. Nanglitum labangso a-Lamajan mo full lang-ikji pulote official Nick Motion Studio YouTube channel alongsi lang-ik longpo. Labangso channel along mesen mesen a-Lamajan do, lasi nanglitum humri damra subscribe pitha, like pitha, lapen share piktha. Labangso a-Lamajan theklong daprangpo mate full a-video release-ik daprangpo. Nanglitum Handshake Channel Official aphan subscribe lingda subscribe piknon, lapen like ta piknon, lapen comment abang tenegri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu dei ho.